Норуот махталлаах дууһатыгар, дириҥ өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалар үйэлээх үтүө олоҕу олорбут дьонноохпут бу биһиги киэн туттуубут, барҕа баайбыт буолар. Оттон кинилэр тулхадыйбат үтүө ааттарын үйэтитии кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар утары уунар биһиги дьоһун бэлэхпит. Кинилэртэн биирдэстэрэ биллиилээх судаарыстыбаннай деятель, Саха сиригэр спорт хамсааһынын төлөннөөх тэрийээччитэ, кылгас эрээри чаҕылхай олоҕу олорбут саха туйгуна Николай Николаевич Тарскай буолар. Бу сылга Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев уурааҕынан төрөөбүтэ үбүлүөйдээх 100 сылынан кини үтүө аатын үйэтитиигэ туһулаан үлэ тиһиктээхтик ыытылынна. Бүгүҥҥү биэриигэ Куоркунну олоруохха, Куоркунну айыахха быыстапка иһинэн ыытыллыбыт сэһэргэһиини болҕойуоххут турдаҕа. Чахчы даҕаны, өрөгөйдөөх олимпиецтарбыт Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Александр Иванов ааттарын сэргэ улуу тренер Дмитрий Коркин аата дуорааннаахтык ааттанар. Ону тэҥэ талааннаах сүдү салайааччы Николай Тарскай өлбөөдүйбэт аата умнуллубат. Бүгүн биһиги Коркинныы олоруохха, Коркинныы айыахха диэн республикатааҕы алтыс быыстапкаҕа Саха сирин спордун салайааччытынан биэһэнис сыллар ортолоруттан 60 сылларга диэри таһаарыылаахтык үлэлээбит чаҕылхай киһи Николай Николаевич Тарскай туһунан көрсүһүүнү тэрийэбит. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ биһиги сүрүннээн кини быйыл төрөөбүтэ 100 сылыгар аныыбыт. Ол иһин бу алтыс быыстапкаҕа Николай Николаевич Тарскай туһунан быыстапкалар турдулар. Эппитим курдук, быйылгы сыл уратылаах сыл Саха сирин спордун историятыгар. Николай Николаевич төрөөбүтэ 100 сыла быйыл сылы быһа эргиччи хаҕаланан ыытылла тураллар. Билэргэ курдук юбилейнай тэрээһиннэр өссө тохсунньу ыйтан хаҕаламмыттара. Кини төрөөбүт дойдутугар хабыс саҥа аһыллыбыт спортивнай комплекска көҥүл тустууга Николай Николаевич Тарскай аатынан биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин чемпионат аан бастаан ыытыллыбыта. Ити курдук сыл бүтүөр диэри Николай Николаевичка аналлаах тэрээһиннэр, күрэхтэһиилэр бу ахсынньы ыйга диэри тиһигин быспакка ыытылла туруохтара. Николай Николаевич Тарскай бары билэргэ курдук Уус Алдан улууһугар 1924 сыллаахха Баатаҕай нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини төрөөбүт күнэ ыам ыйын 8 күнэ. Бу бу кэрэ-бэлиэ түгэн быйыл 100 сылынан республика уонна улуус тэрээһиннэринэн сүрдээх үчүгэйдик ыытылыннылар диэн биһи саналыыбыт. Ол курдук төрөөбүт күнүгэр кини аатын сүгэр Туймаада стадион иннигэр улахан үөрүүлээх миитин ыытыллыбыта. Саҥа тахсыбыт кини туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ буолбута. Кыаллара буоллар Уус Алдан улууһун уонна спорка министиэристибэтин көҕүлээһининэн сыл түмүгүнэн Николай Николаевич Тарскай бу 100 сылыгар анаммыт тэрээһиннэр түмүктүүр тэрээһиннэрэ ыытыллаллара туһунан наһаа үчүгэй буолуо этэ дии саныыбыт. Бу барыта этэргэ дылы биһиги историябыт. Биһиги иннибитинэ олорон ааспыт дьоннор салайааччылар хайдах суох үлэлээн ааспыттара, тугу оҥорбуттара барыта эдэр ыччат ону билиэхтээх, сыаналыахтаах диэн маннык дьаһаллар ыытыллаллар диэн этэбин. Николай Николаевиһы кытта олох тус бэйэтэ иллэ алтыспыт, биһиги ытыктыыр киһибитигэр Афанасий Егоровичка тылла биэриэххэйиҥ. Афанасий Егорович, дьэ баһаалыста Николай Николаевиһы кытта бастаан хайдах көрсүккүтэн саҕалаан бэйэн ахтыыгын дьоҥҥо эһэргэҕэ тиэртэрэ. Дьэ, күндү табаарыстар, саха норуотун улуу уола, чулуу физкультурнай салайааччы Николай Николаевич Тарскай туһунан кэпсэтии барар. Мин кинини кытта бииргэ элбэх оҕус сыл үлэлээбит дьоллоохпун. Уонна этэбин бу үөһэ айылҕаттан үөһэ тохсус халлаан үрдүгэр олорор үрүҥ аар тойон анаан саха дьолугар ыыппыт киһитэ диэн куруутун толкуйдуубун. Кини курдук өйдөөх, кини курдук ырааҕы өтө көрөр, кини курдук тэрээһиннээх, кини курдук успуорду хатаан салайар киһини дьэ ааттыырым кытаанах. Уонна мин Ити бириэмэҕэ Чернышевскай аатынан Мүрүтээҕи педучилищены бүтэрэн баран, романтикалаан ыраах хоту оройуоҥҥа Муомаҕа тиийбитим. Уонна Муомаҕа тиийэн туохха учууталлыы түһэн баран комсомол райкома первай секретарынан үлэлээбитим уонна физкультура, спорт председателинэн икки үлэни үлэлии сылдьыбытым. Уонна Муомаҕа дьоннору спорка тардан, күрэхтэһии бөҕөнү тэрийэн хоту уйаттарга үлэлээн син аатырбыппыт, сураҕырбыппыт. Онтон дьэ биирдэ туох кэллэ, сонун кэллэ. Николай Николаевич Старскай диэн чулуу киһи бар. Ол буоллаҕына спорткомитет председателэ буолла диэн. Кини салалтатынан үлэлиигит диэн ыҥыран ылан мунньахтаата. Алдьархайдаах дьэ тыллаах өстөөх уонна саҥалаах-иҥэлээх киһи эбит. Тутта-хапта да сылдьара уонна саар тэгэ уҥахтаах уонна кэтит сарыннаах, сытыы туруору көрбүт харахтаах уонна ол этэрэ-тыынара диэн туох да элбэх үчүгэй этэ. Маннык киһи салалтатынан биһиги үлэлиир буоллахпытына үлэ-хамнас барыһык дии санаабытым. Ол бириэмэҕэ комсомол обкомун первай кыһаттан Кычыкын Егор Дмитриевич диэн эмиэ сахаҕа аатырбыт киһи үлэлии сылдьар этэ. Иккиэн холбоһоннор бииргэ үлэлээбиттэрэ уонна дьэ хамсааһын бөҕөнү оҥорбуттара. Иккилии буола-буола фестиваль диэн ыыталлар этэ уонна онно аҥара спортсменнар кэлэллэр, аҥара художественнай самодеятельность кэлэр уонна оройуоннар бүтүннүү куоталаһаллар. Культурная программа. Онтон дьэ успуорт туохта күүскэ сайдан киирэн барбыта. Уонна ол Николай Николаевич буоллаҕына сразу кадр боппуруоһунан дьарыктаммыта. Уонна урут ханнык эбит дьоннор оннук ананан үлэлиир буоллахтарына олох бастыҥ спортсменнары, аатырбыт, сураҕырбыт дьоннору уруйан аайы ыыталаабыта успуорт салайааччыларынан. Онтон дьэ хамсааһын бөҕө барбыта. Онно ити улахан күрэхтэһиилэр ити билиҥҥи Спартак стадион диэн баар этэ оччолорго. Оннуттан күрэхтэһиилэрбит онно буолаллар этэ. Улахан стадион эҥин диэ суох. Ол гынан баран дьэ кинилэр туох да сатаан тэрийэллэр этэ. Уонна Николай Николаевич саамай туоҕа диэн дьэ ирдиир этэ үлэни. Олох үлэлиэхтээххит диэн. Хайдах халайааччы этэй диэн. Таһаарыылаахтык үлэлиэхтээххит диэн уонна спорт маассабайын ситиһиэхтээххит диэн. Хас биирдии киһи оройуоҥҥа дьарыктаныахтаах диэн. Ону эһиги алайыахтаахпыт диэн уонна успуорт көрүҥнэрин бүтүннүүтүн тутан хайыннарыахтааххыт диэн. Оннук биһиги дьэ этиини ылан баран маннык кыахтаах хайаалтатынан хамнаһы да үлэлиэххэ сөп эбит диэн толкуйдуур үөскээбиттэрэ. Бэйэм сүүрүк этим. Уруккуттан уонна Муомаҕа тиийэммин дөссө сүүрбүтүм. Уонна 5 10 биэрэстилэргэ кими да киһилээбэккэ сүүрэ сылдьыбытым уонна Муомаҕаттан сүүрэр киһи оччо суох буоллаҕа. Сылгы үөрүн үргүтэн бараммын балтараалыы иккилии чаас эккирэтэр этим. Онон эрчиллибитим. 59 сыллаахха кэлэн манна сылдьыбытым. Онно бастаабытым. 10 биэрэстээх, 5 биэрэстээх иккис буолбутум. Онтон хомойбутум дьиҥинэн. Онтон 62 сыллаахтан дьэ кыттан туохтаҕына 9 сыл устата иннибин кимиэхэ да республикаҕа биэрбэтэҕим. Онтон ол республикаҕа уһайта төгүл чемпионнаан Сибирь Дальнай Востокка түөрт төгүл чемпионнаан Арассыыйа тыатын сиригэр иккис буолбутум, Сэбиэскэй Союзка үһүс буолбутум. Онон улахан хамаанда хастаабыгар киллэрбиттэрэ. Кэнники Муомаҕа да үөрэрбин Николай Николаевич ыҥыран ылан хаста да кэпсэппитэ. Дьэ, маладьыас эбиккин диэн. Успуорда сылыы сылдьар эбиккин диэн уонна сүүрүк эбиккин диэн. Онтон дьэ манна кинилэр миигин ыҥыран ылбыттара комсомол обкомун туоҕун физкультурно-спортивнай отделын салайааччытынан уонна дьэ толкуйдаан кэпсэтэн баран Бурунусов Роман Романович диэн кини кэнниттэн буолбута сразу уонна ол туохха миигин Уруһай уопсаста бэрэссэдээтэлинэн дьэ анаабыттара. Ол иннигэр Соппуруонап Апанасий Кирикович диэн аатырбыт Чурапчы киһитэ улахан спортивнай салайааччы үлэлээбитэ. Онтон салҕааммын дьэ Уруһайга үлэлээн, итиннэ уонча үлэлээн син улахан ситиһиилэммиппит. Ол Таараскай куруутун көстөр этэ. Бу маладьыас дьэ үчүгэйдик үлэлээтигит уонна үлэлии сылдьаҕыт диэн ол ыраах Москва үөрэнэ да сылдьан кэлэн биһигини көрсүһэр этэ. Уонна куруутун сүбэлиир этэ. Сергей Павлович Павлов диэн бииргэ үөрэммит ол киһитэ буоллаҕына Советскай Союз спорт комитетын бэрэссэдээтэлэ буолбута. Онон буоллаҕына дьэ бииргэ үлэлээн кинини кытта үбүлэһэн биһиэхэ дьэ сүбэ бөҕөнү биэрэр этэ. Уонна тот кини ситиһиитэ диэн саха норуота хайдыахтаах диэн, күүстээх буолуохтаах диэн уонна самое главное ити кини Саха национальнай оонньууларын өрө тута сатаабыта, маассабаһы өрө туппута уонна ити тустууну дьаһайыннарбыт киһинэн кини буолар. Ол бэйэтэ элбэхтик тустубут киһибит уонна атын областарга, крайдарга биһи тустууктарбытын илдьэ барар этэ. Уонна онно матчаҕа күрэхтэһии тэрийэллэр. Уонна буоллаҕына ол Орто Азиянан, Москванан уонна Санкт-Петербургунан иҥин сылдьар этэ. Уонна уолаттара туох да өйдөөн үөрэнэннэр тустуук бөҕө тахсыбыта дьагайдьык. Уонна куруутун кини этэр этэ, саха норуота тустуохтаах диэн хаһан эрэ сотору олимпийскай чемпионнар биһиэхэ баар буолуохтара диэн. Дьэ, саамай эппит өтө көрүүтэ. Саамай өтө көрүүтэ ол этэ. Уонна биһиги Сорохтор итэҕэйбэт да курдук буолаллар этэ. Ону дьэ бириэмэ көрдөрүөҕэ, оннуктан тахсыахтара диэн. Уонна ити кини өтө көрбүтэ олоххо киирэн ити Роман Дмитриев. Роман Дмитриев уонна ити Пенигин Иванов таҕыстахтара дии. Оннук. Уонна атыттар даҕаны үүнэн, төрөөн, үөскээн, саха норуотун аатыртылар. Онон мин Кини алтатынан үллээппинэн туох да өйдөөн киэн туттабын уонна кини улуутун, кини дьоҕурун, кини талаанын билиҥҥэ диэри куруутун сыаналыыбын уонна ытыктыыбын, убаастыыбын уонна нохтолоох үрэҕим дьэ миэхэ дагдам иһэ тэбиэлиирин тухары бу улуу киһини куруутун ахта-саныы дьиэҕим Урааҥхай сахаҕа киһи да баар буолар эбит диэн эҥин да толкуйдуубун. Этэргэ дылы, уруккута суох, билиҥҥи суох. Биһи бүгүн көрсүһүүбүт Николай Николаевич Тарскай 100 сылыгар анаан бу Коркинныы олоруохха, Коркинныы айыахха диэн республикатааҕы быыстапка чэрчитинэн ыытыллар. Биһигин бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Николай Николаевич Тарскай аймаҕа, хаан уруу аймаҕа Наталья Иннокентьевна Мордовская. Наталья Никитина, дьэ, бу инники эппит дьоннор кинини Николай Николаевич спорт салайааччытын быһыытынан билиһиннэрдилэр. Эн кинини аймах уонна киһи быһыытынан хайтах туох сыанабылгын ахтан аас эрэ. Николай Николаевич үс уол оҕону төрөппүтэ. Билигин икки уола улахан уолаттара Москваҕа олороллор. Сиэнтэрэ үгүстэрэ Москваҕа бааллар. Дьокуускайга икки улахан сиэнэ бар. Людмила Александровна 31 оскуолаҕа иитэр үлэҕэ директоры солбуйааччынан үлэлиһиддэр. Сүрдээх үчүгэй үлэһит киһи. Кини быраата электрик. Уонна икки кыра кыыһа Москваҕа бааллар. Мин кинини Николай Николаевиһы биэс саастаахпыттан өйдүүбүн диэххэ сөп. Биэһэн алтыс, биэһэн сэттис сылларга Борооҥҥо ровно ити спорт комитет председателинэн үлэлии сылдьар кэмнэригэр таххар эбит, командировка таххара буолуо. Холобура, тентовой УАЗик массыынанан кэлэр этэ, нуучча уола суоппардаах буолааччы. Гостиницаҕа хоноро буолуо, биһиэхэ хоммутун өйдөөбөппүн. Оччолорго хоноһону хонноһорор усулуобуйа иҥин да диэн суох быһыылаах, диван иҥин диэн олох да суох, хас биирдии оҕо төрөппүт бэйэтэ оронноох эрэ буолла дии. Ол гынан баран аҕабын кытта дьэ бэрт уһуннук чэйдииллэр, кэпсэтэллэр этэ. Айан оччолорго биһи сүөһүлээхпит, аҕам атаҕынан эт биэрэн ыыппытын өйдүүбүн. Николай Николаевич өссө миигин киэһэ чэйдии олорон көтөҕөн олорор, тобугар көтөҕөн олорор уонна эмиэхэ оҕо буол, дядя Коляны кытса бассабын диэ диэн миигин кигэр ол наһаа дьиҥнээх кэпсэтии буолбатаҕа буолуо гынан баран мин ону олох чопчу өйдүүбүн. Уонна СРД эбэм батыгырыыр этэ. Ити Ньукуска туох буолан соҕотох кыстарын биэриэхтэрэ диэн көрдөрө буолла диэн. Ити курдук. Онтон кэлин аҕыс сааспар Дьокуускайга пионер лааҕырга киллэрдэ аҕам эрдэ киллэрбит бэйэтэ мунньаха семинарга киирэ таарыйа илдьэ киирбит инньэ гынан лааҕыр аһыллар диэри Николай Николаевич миигин хаалларан кэбистэ. Бэйэтэ буола гостиницаҕа сылдьар. Инньэ гынан икки улахан уолу кытта оччолорго икки улахан уол бааллар Сережалаах Саша Коля өссө төрүүр кэм этэ. Каландарашвили уулусса аҕаһыгар олороллор. Улахан этээһи улахан мас дьиэ, ону таһыттан уопсайаанынан киирдэххэ хастаан баар онно хастаан түөрт биэс ыал олороллор эбит били коммунальнай квартира курдук. Онтон кинилэр ааннарыгар киирдэххэ икки аһыыр хос, утуйар хос диэн. Оннук. Онно дьэ билбитим буоллаҕа дьэ элэккэйин, оҕону кытта оҕо, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас буоларын. Холобура мин киэһэ утуйаары сыттым эрэ ытыыбын буолла кыра оҕо дьиэбин ахтаммын кинилэргэ оччо тэһийбэппин быһыылаах уолаттар нууччалыы кэпсэтэллэр мин нууччалыы өйдөөбөппүн онуоха буолар тахха миигин ааттыы сатаан баран кыаттарбатахпына туохтуур раскладушка таһааран диваным аттыгар онно сытар мин таспар сытар тугу эрэ кэпсии сытар онтон сарсыарда уһуктубутум оннук буолла сарсыарда уһуктубутум суох буолар үлэтигэр бардаҕа сарсыардааҥҥы аһылыгын ийэлэр эрдэ барар быһалар барбыт буолар Людмила Петровна Николай Николаевич уолаттарын миигин аһатар сарсыарда сымыыт буһарар этэ яичница буһарар этэ улаатан бараммын наар маннык ханна киирэр этэ бу көрөбүн буоллаҕа дии хаһыакка наһаа элбэх ыстатыйа таххар Николай Николаевич туһунан дьоннор кинини алыс убаастыыллар ытыктыыллар эбит Ол иһин мин эрдэттэн били маннык аймахпыт, абаҕабыт, улуу киһи, улахан киһи эбит диэн өйдүү үөрэннэҕим дии. Онтон олох улааппытым кэннэ тоҕо киниэхэ бу үчүгэй улахан кинигэ таххабатый? Холобура, дьэ бу Коркиҥҥа кинигэ бөҕө тахсар эбит. Тарскай туһунан тоҕо ким да таһаарбатый диэн саныыр этим. Онтон оннук толкуйдаан бараммын били кэнники өйдөөтөҕүм дии. Кини современниктара баран хааллахтара дьэ олохтон. Игнатьев да суох, Кышкиннар да суохтар. Ол иһин араһа дьылха хаан ол миссияны миэхэ сүктэрбит быһылаах. Төрөөбүтүн 80 сылыгар мин Ол оҕо сааспын өйдөбүллэринэн ахтыы суруйан бараммын хаһыакка аҕаллым. Ону Дьулурхаҥҥа редакцияҕа Петр Семенович эбит, үлэлии олорор эбит. Наһаа соһуйда, мин Тарскай туһунан ыстатыйа аҕаллым диэбиппэр, кимҥиний диир, аймаҕабын диибин. Ону тыйа халлаантан түстүн дуо? Тарскай аймаҕабын диэн миэхэ биир да киһи хаһан да киирэр игэ диэтэ. Дьонтон ыла биһиги ровно кини оннук санаалаах эбит. Араһа бөлбомун этэ да. Аха. ыскаабыттан альбом таһаарда, черчение альбома диэн өйдөөбүтүм хөптө. Онтутун көрдөрдө. Онтуйум бу Петр Семенович болор олох оҕо эрдэҕиттэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыаҕыттан Николай Николаевич туһунан бу аатах саана уһуох элбэх ыстатыйа таххарын бүтүннүүтүн тэһэ сылдьар эбит. Клейнээн олох тэһэ сылдьар эбит. Инньэ гынан дьэ кини оҕо сааһыттан олох фанат эбит Николай Николаевичка. Ону дьик-дьик материал бөҕө баар эбит. Мин инник мунньубатаҕым кэмсинэбин кэмсинэр курдук этим. Уонна чэрэ үлэлиэххэ диэтибит. Үлэлиэххэ Николай Николаевичка хайаан да кинигэ тахсыан наада. Диэммит иккиэн Петр Семенович эмиэ оннук баҕалаах сылдьар эбит, мин эмиэ оннук баҕалаах киһи киирбиппин. Бу иннинээҕи сыл университеттэр. Николай Калинович Шамаевка кинигэ таһарбыттара. Ол кинигэ буоллаҕына «Спорт и личность» диэн сериянан таххыбыта. Онно мин алхаска кыттыылаах буолан хаалбытым. Той этэргэ Николай Калинович олоҥхотун миигинэн туруоттарбыттара студеннарынан студеннары бэлэмнээмин туруорбутум. Ол иһин ол кини бу оннук серия баарын билэммин Петр Семенович Кенник диэтим, давай биһи Северянованы булуохха, кини редактор бу серияҕа диэммит Северяноваҕа университекка ойон тиийдибит. Кэлин ахтыы хомуйарбытыгар Семен Ильич Черноградскайы кытыннардыбыт. Инньэ гынан бу кинигэ күн сирин көрбүтэ. Сүрдээх үөрүүлээх буолбута бу кинигэ тахабытыгар. Ол гынан баран үгүс саастаах спортсменнар Тарскайы алтыспыт дьоннор үгүс элбэх киһи кинигэ таххабытын билбэккэлэр кыттыспакка хаалбыттар. Ахтыы биэриэтибит диэн холобура Жирковтар Михаил Михайлович, Иван Михайлович Жирковтар иннигэ этэн тураллар тураллар. Онуоха буоллаҕына мин ээ оччоҕуна биһиги кинигэбитин иккистээн таһаарыахпыт диэммит диэтибит уонна бу быйыл ити кинигэбитин материалын барытын киллэрэн туран эбии эбии материаллары эбэн тураммыт кинигэбитин быйыл 100 сылыгар төрөөбүтэ 100 сылыгар таһаардыбыт онон чөкөттүбүт онтон биһи наһаа үөрэбит астанабыт төрөөбүтэ 95 сылыгар мин Тарскай соратниктара очолорго тыннаахтар холобура Жирков Семен Семенович тыыннаах оччоҕо баар кини Тарскайга спорт, спорт комитет председателинэн олордоҕуна холбуйааччынан үлэлээбит киһи Аны боллар Валерий Пантелеймонович Кочнев, Кочневы үөрэнээччитин Дмитрий Ильич Пуховы, үөрэнээччитин Танда кыһын Колодезникова Мария Яковлевнаны, Яковлеваны кини хайыһарга чемпионнаабыт эбит, Тарскайга үөрэнэ сылдьан. Бу дьоннору ол 5 сыллааҕыта хомуйаммын Тарскай ыһыаҕар дойдутугар Баатаҕайга илдьэ тахсыбытым. Ол илдьэ тахсыбыппын билигин наһаа бэйэбиттэн астана саныыбын. Той-тиргин бу дьоннор төрдүөн олоххо суохтар. Николай Николаевич музейыгар оннооҕор былыргы музейын таһыгар былыргы тыа хаһаайыстыбатын техниката, сири оҥорорго аналлаах техникалар мунньуллубуттара элбэҕин сөхпүппүт. Оскуола оҕолоро Ксения Иннокентьевна Румянцева тэрийбит Тарскай аатынан музейын бэрт үчүгэйдик экскурсия оҥороллор эбит этэ. Бу үрдээх үчүгэй хаацкалар бааллар ол сырыттан. Оттон дьиҥэр кинигэ кинигэ үлэлээбит киһи хаацка элбэх гынан баран мин тоҕо эрэ бу дьоннор Тарскайы утуктыыр кини үөрэнээччилэрэ соратниктара суох буолбуттарын иһин бүгүн ону көрдөрө аҕаллым. Бу Вера Иннокентьевна Троева холобура эмиэ бэйэтин фольклорун кабинетыгар киллэрэн эмиэ биһини онно кэпсээн күндүлээн турар. Бииргэ төрөөбүттэрбин уонна сиэттэрбитин мунньаммын бэйэбит ол аата мин аҕам оҕолоро уонна сиэннэрэ диэн ааттаан 90 сылыгар, өссө бу иннинэ эбит, 90 сылыгар төрөөбүтэ 90 сылыгар Баатаҕайга концерт оҥорбуппут. Эмиэ ол юбилейнай сылга. Онтон быйыл өссө бу Тарскай Николай Николаевич саамай чугас аймахтара, мин холобура аҕатынан аймаҕа буоллаҕым дии, хаамай хаан урууларыттан чугас аймахтара диэн ийэлэрин Николай Николаевич ийэтин ийэтиттэн төрөөбүт икки кыыс баар этэ. Николай Николаевич балыстара бииргэ төрөөбүт балыстара этилэр, аҕалара эрэ атын буоллаҕа дии. Мария оҕолоро уонча оҕо бааллар, ол оҕолор эмиэ бу таайдара, бу кинини көрбөтөх киһилэрэ да буоллар ийэлэрэ туспа иитиллибит буоллаҕа дии. Бу ытыктааннар эмиэ кинигэ таһаардылар. Үгүс дьоннор билигин Николай Николаевич нан сыһыаннаан ыйыталлар. Кини Николай Николаевич оҕолоро билим бааллар дуу, оҕолорун оҕолоро, ыччаттара ханна бааллары спорка сыһыаннаахтар үгүн дуу диэн элбэх киһи ыйытааччы. Онно тугу этиэххин сөбүй? Оттон ити быйыл саас төрөөбүт күнүгэр ыам ыйын аҕыс күнүгэр буолбут тэрээһиннэргэ орто уола Александр Николаевич Москваттан кэлин кытынна дии. Онно кини үчүгэй баайытык кэпсээтэ, кэпсээбитэ. Кини бэйэтэ инженер гидролог киһитэ. Кэлин бу Хаҥалас улууһугар Үөһээ Бэстээх дэриэбинэтигэр баһылыгынан үлэлии сылдьыбыттаах. Кини пенсияҕа пенсия тахан бара Москва олоро барда. Кини спордунан иһин биир дьарыктанар этибит диир. Холобура кыра да буолларбын, уҥуохпунан кыра да буолларбын баскетболлуур этим диир. Өссө тугу этэр этэй? Самбаҕа да дьарыктана сылдьыбыт убайым эмиэ дьарыктанар этэ диир. Улахан уол манна бу Дьокуускайдааҕы авиапредприятие, авиапорт үлэһитэ этэ. Кини Риганы бүтэрбит техник инженер. Сөп. Онтон аччыгый уол Коля, аҕатын аатынан Коля уол тустан испит эбит. Тустууга өссө кини балачча үчүгэй көрдөрүүлэрдээх эбит. Бу Дьокуускай куорат оскуолаларыгар үөрэнэ сылдьан. Сөп. Онтон сиэттэрэ сиэннэрэ буоллаҕына спортка сыстыбыттарын туһунан суох. Ары ол Александр оттон ол сиэммин кэпсиибин. Николай Николаевич Тарскай хаана элбэхтэрэ. Улахан уол икки оҕолоох уонна биир хиэннээх. Кини кыыһа кэргэн таххарыг ол иһин. Александр буоллаҕына икки кэргэниттэн түөрт оҕолоох уонна тоҕус сиэннээх. Аччыгый уол икки кэргэниттэн үс оҕо, биир оҕо ол массыына сахалыгар олох кыратыгар биэс саастааҕар баран халаахтаабыта. Аччыгый уол сиэннэрэ диэн оттон хаҥа төрөөн эрэллэр. Мин билэрбинэн биир Дьоннор наһаа интэриэһиргииллэр холобура улахан улуу дьоннор сыдьааннарын билэ сатыыллар. Ото кинилэр били Холобура, кинилэр да кинигэ таһаарыа этилэр буолла, тоҕо мин ылыстым диэ. Кинилэр буолла били ийэлэрэ нуучча буолан, Николай Николаевич кэргэнэ нуучча буолла. Ол иһин оҕолор ийэлэрэ иитилиннэхтэрэ диэ. Олох кыра кыраларыгар тулаайах хаалаллар, ийэлэрэ нуучча дьахтара билэн туран нууччалыы иитэр. Оччолорго Дьокуускайга саха да оҕолоро сахалыы хаҥарбаттар этэ буолла. Инньэ нууччалыы иитиилээх буоланнар бile хайдах эрэ бу тематтан кинигэ таһаарар иҥин тематыттан тэйиҥи эбиттэр быһылаах дьэ. Ол иһин мин оннук ылыстым быһылаах. Николай Николаевич аата ити умнулла сылдьар түгэнигэр хаамай этэргэ дылы суохтаабыт уонна кини аатын сөргүтэргэ туруорсубут дьоннорто биһиги аҕа хастаах спортсменнарбыт, тренердэрбит уонна спорт бэтэрээннэрэ этилэр. Билигин бэтэрээннэр Николай Николаевич аатын үйэтитиигэ хайдах туох сыанабылы биэрэллэрий диэн ыйытыахпын баҕарабын. Сөптөөх үлэ барар дуо диэн эһиги кырдьаҕас көлүөнэ хайдах туох сыаналыыгытый? Кинини сирбит да киһи бары хайгыыллар, бары өрө туталлар. Билигин даҕаны биир да бэдьэрэн тыыннаах киһи баар буоллаҕына, кинини син биир убаастыыр, ытыктыыр, ытыктыы да туруохтара. Михаил Егорович, дьэ, быйыл юбилейдаах сыл Николай Николаевич төрөөбүтэ сүүс сыла. Кини аатын үйэтитии хайдах быһыылаахтык баран иһэрий уонна хайдах өссө кини аатын бу дьоҥҥо, норуокка, ыччакка тиэрдиэххэ, туох үлэни ыытыахха сөбүй диэн эн бу музейнай халайааччы, кыраайы үөрэтээччи быһыытынан туох аналардааххыный? Мин бастакынан этиэхтээхпин уопсайынан Ханнык баҕарар отрасльга тэрилтэҕэ буоллаа дии. Бары кумирдаахтар, бары биллэр дьоннордоохтор. Холобура, ити культураларга ыллахха улахан суруйааччылар, Ойуунускай буоллун, Кулаковскай буоллун, Күлүмнүүр буоллун. Онтон или искусствоҕа ыллахха худуоһунньуктар Осиповтаах, Муҥхаалаптаах ырыаһыттар Саха эрэ биллэр опера ырыаһыттара чэ бары кумирдар буоллаа дии. Оннуттан хаамы туола духовность диэн биһитин иһирдиир буоллаа дии. Духовность кэнниттэн спорт син биир баар. Тоҕо диэхэ биһи аан дойдуга эмиэ бу маннык норуот баар этэ диэн биллэрэр дьоҥҥо тиэрдэр дьоннор биһи. Онно уол олоххо киирэн турар. Тарскай баар буолан Дмитрий Петрович Коркин баар. Коркин баар буолан олимпиецтар Роман Дмитриев Павел Пинигин, Александр Иванов бааллар. Онон дьиннээх стратег бу Хакас бурдугар биһи знамя оҥостуохтаах ибин Николай Николаевич Тарскай. Ону мин баһаас ити улахан мероприятиеҕа эмиэ этэн туробун. Бу Министерство спорта эһиги уопсайынан Тарскай былаах оҥостоммут биһи Хакас спорда сайдыытыгар туһаныахтаахпыт уонна кини төрөөбүт дойдута улахан музей курдук тутуллуохтаах эһиги шефтэһиэхтээххит диэтэн турабын. Ону олохтоохтор туу турасалларын иһи билэҕит. Онон бу мантан Тарскай осыанан биһиги Көрөммүт кини аата дөссө дириҥээн саха спордугар былаах буоларыгар диэн этэн турабын. Аны туран Тарскай кэлэн баран, оттон киэн билиилээх буолла. Хаҕалаттан аан бастакынан Москва куоракка үөрэммит. Уонна уже кэлэн биир сыл туола сылдьыбыта учебнай выпуску курдук семейныйынан. Ол кэлэ сылдьан уже дойдутун көрөн, билэн, успуор комитекка сылдьан баран, кырдьык даҕаны кадр тиийбэт эбит диэн толкуйдаан баран, үөрэҕин бүтэрэн кэлэн баран, манна аҕыс көрүҥҥэ бэйэтэ бииргэ үөрэммит однокурсниктарын аҕалан семинар ыыттарар. Сыала биир курс Тамбовскай пединститут устудьуоннарын 19 үрдүк үөрэхтээх оҕолору манна анаттарар. Сыала биир курс кэлэн кимнээх Битюковтаах, Вера Петровналаах ити тыыс манна кэлэннэр хаама успуорт улахан маассабаһын киллэр анаабыттар. Уонна бион алта сыллаахха ол бэрэссэдээтэл буолан баран биһиги дьоммутун үс сиргэ дуогабардаһан үрдүк үөрэххэ ыытар. Шамаевтаах, Кычкиннаах Омскайынан, сорохтор Москванан уонна Ленинградынан баран үөрэнэллэр. Ону бу кини бэрэссэдээтэл буоларын кытта аны бу ЯПУ-га устудьуоннар хакалар киирбэттэр, онон тугу хабыахха наада диэн Москваҕа кэлэ сылга үбүлээһини ЯПУ гынан тохтото кээһэр былааннаабыттар. Уну истэ охсон эмиэ бу ЯПУ Адиҥҥа хайаан физкультурное отделение баар буолуохтаах диэн сразу үөрэх бэрэссэдээтэллэрэ таххан мантан хуруктаах тиийэн туруорсан халгы набор оҕотторон Япония физкультурное отделение сабылайка хаалбыт. Ол кэмҥэ примерно 500-тан тахха школа баар буоллаҕына, именно физкультурнай үөрэхтээх, оттон үөрэхтээх бары 200 киһи киһи. Ол аты 300-тан 360 школа олор физруга хуох. Ол ата ол физруга хуохтары буллаҕына школа учууталлара бэйэлэрэ историктар дуу, географтар дуу, туруу учууталлара дуу физкультура уруогун ыыта сылдьыбыттар. Ол иһин Таарыска ону таба көрөн хайаан да кадр боппурун күүскэ туруорсуохха диэн ити ЯПУ диэн саптарбатах. Бу маассабас спорду хайдах айаннарыахха диэн толкуйдааман уол хэттэ үлэһэттээх олорон консулу кытта бээстастахха биһи хака ыччаттарын баатын хабыһыппыт диэн дьэ Егор Дмитриевич Кычыкыны кытта бииргэ үлэлииргэ сүбэлэһэллэр уонна оччолорго Октябрьскай уулуссаҕа бииргэ олороллор эбит уол спорт комитет уонна комсомол. Уонна уол спартакиада уонна фестиваль диэни чородуйдаан иккилии сыл буола-буола бу ыччаттары көҕүтэргэ диэн анаан ити мероприятиелэри оҥорбуттар. Онтон кэлин дөссө профсоюһунан эмиэ Саха спартакиадата курдук биир проегы оҥорор буоллаа дии. Саха ыччаттарыгар улахан өҥөлөөх маассабастан буоллар мастерство таҕыстаҕа дии. Онтон Таарыскай аатын үйэтитэргэ оттон бу сүүс сылынан сибээстээн күүстээх барыан наада дии. Онуттан биһиги ити Уус Алдаҥҥа бара сылдьан сүбэлэспиппит. Уонна мин ханаабар сыл бүтүүтүгэр бу Таарыскайга тугу оҥордубут, уонна тугу оҥоруохха нааданый диэн республикатааҕы комитет председателя Мерсиков Сергей Васильевич декабрьга улахан мунньах оҥоруо дии саныыбын. Вот, ол мунньах оҥордоҕунуттан кэлэр дальше биэс сылга Таарыскайга улахан хамсааһын оҥорорго диэн этии бэлэмнии сылдьабын буоллаа дии. Даже Таарыскайга бу Дьокуускай куоракка уулусса суох. Бары Таарыскай да Таарыскай диибит. Ону баар буолуо дии санаабыттара буолуо. Онтон бу кыһын билбиппит уулусса аата суох эбит. Ону иннаттан Уус Алданнар администрация сурук киллэрбитэ куорат мээригэр. Оттон Таарыскай аатынан уулусса баар буолуохтаах. Ити курдук талааннаах спорт салайааччыта, күлүм гыммыт чаҕылхай олоҕу олорон ааспыт Николай Николаевич Тарскай төрөөбүт дойдутугар уһулуччулаах бэриниитэ үүнэр көлүөнэҕэ өрүү холобур буолар аналланнын. Дьылҕа хаан хас биирдии киһиэхэ ураты аналы биэрэр. Ол эрээри киһи бэйэтин дьулуура, дьаныара элбэҕи оҥорорун, төлөннөөх сүрэхтээх Тарскай үйэлээх олоҕо дьэҥкэтик көрдөрөр. Үтүөкэннээх дьоммут дьоһун ааттарын туһугар үргүөрдээх кэмнэр үтүрүллэн, махталлаах норуот дууһатыгар иҥпит өрөгөйдөрө сыдьаайа турдун.